MBB birkhung bathak thaio berai tongmani jorao khorokdok Bangladeshino romkha airport thanani police. Abono twiwi srangsalo kokthum thumnairokni bwskango airport thanani officer in charge Abhijit Mondal saklaikha, kwrak salo horo MBB birkhung bathak thaio a khorokdok Bangladeshino nugwi manwi koktwma rwkha airport thanani police no. Koktwma manwi airport thanani police a khorokdokno romwi swngmung khwlaikha. Borok mungsa bo valid document phunugwi manliya. Aboni ulo borok sakha Bangladesh ni simi phaikha hwnwi. Sathai kwlaibo Kolkata thangnani bagwino Tripura o habwino birkhungo phaikha hwnwi saklaikha police. Phiyaba boro aritwi khorokdok Bangladeshi Bharat o haphaikha abono saimanya wngwi tongkha. Tabuk borokni phaisingo passport ni raidano twiwi dorbar khwlaiwi cherwi naikolwi tongkha police rok. গতকাল সন্ধ্যার সময় আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল যে এমবিবি এয়ারপোর্টে কিছু লোক ঘোরাফেরা করছে, সন্দেহমূলক, ওরা বাংলাদেশি হতে পারে। সেই অনুসারে আমরা ওখানে অভিযান চালাই এবং চালিয়ে ছজনকে আমরা আটক করি এবং জিজ্ঞাসাবাদে ওরা কোনো ডকুমেন্টস আমাদেরকে দেখাতে পারেনি এবং ওরা কনফেস করেছে যে ওরা বাংলাদেশ থেকে এসেছে এবং ওদের কাছে কোনো ভ্যালিড পাসপোর্ট নেই। তারপরে আমরা ওদেরকে থানাতে নিয়ে এসেছি এবং আইন মোতাবেক আমরা একটা কেস নিয়েছি। তারা আইপিপি একটা। তারা কোথায় যাচ্ছিলেন বিমানবন্দর থেকে এসে? তারা সম্ভবত কলকাতাতে যাওয়ার চেষ্টা করছিল। তারা কোন সীমান্ত দিয়ে ত্রিপুরা রাজ্যে প্রবেশ করে, সেই বিষয়ে কোনো তথ্য পেয়েছেন কি? সেই বিষয়ে এখনো কোনো কিছু পাওয়া যায়নি। ইনভেস্টিগেশন হচ্ছে, ইনভেস্টিগেশনে পরবর্তী সময় সেটা জানা যাবে। Ari naikolmungo aswk kwrak khe sebrwjak phano hamya raida twi Bangladeshirok Bharoto habwi tongkha haste rogo. Ari naikolmungno twiwi swngmung kasawi tongkha tabuk. Bureau Report, Kokkhorang.